अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bóin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo añárar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín niki Mongdu mare Mog bagiye Rohingyattún thiañ loiyóre Yangon foóñsaibo buli hoiyóre nizaddi híin odda ar kemor mare zibá uggúa niki Rohingya Youth Movement for Arakan, yáni Rohingyar nojuwan student ziín asé, ítarar torfóttun Arkanor future or babote báfibolla uggúa movement goijjíl de híbayó kessú kessú nakamiyab óiye de inor babote hoiyúm buli acá. Ziín niki Mog bagi asé, ítara Mongduttún Rohingya ókkol háli goríbolla ar tarár zomin banaibólla bóliyóre kucíc zibá niki asé, íba lagatar gorát asé. Ar Nakaka nga asé dé yíanoré yó kobza goríbolla fúañti fúañti kucíc ókkol ó gorédde yíanoré dahá zar. Ziyán Mongdur uttore Háirfara buli hoi Rohingyar fara asé dé híyanor mare becá-becí Rohingya ókkol thoónottún zaiyóre sára loi de héndilla asé ar fara híyanor ziín niki asé beggín loi mili zuliyóre héndilla goríyóre tágedde ar hítarattún háiti loiti becá-becí muckil ar manúic becá-becí zamonor zoriya tarattún dhoilla bodhoilla torikar muckilati hálot loiyóre samna gorá foredde héçe. 21 tarík Novembar 2024 din házinna 3 bazi fara híyanor mare ziín niki Rohingya ókkol héndilla táikke de asé, ítarare ziín niki Mog bagi asé, ítarar torfóttun 92 zon foijjonto Rohingyare basi basi loiyóre gura fuain beçain bura manúic asé de ítarattún ekzonor fisé 100 lak thiañ dóre loiyóre Yangon mare foóñsaibo buli hoiyóre endilla tiba gari sairgán loiyóre tarare foila Mongduttún Butidong foóñsaiye, Butidongottún arekbar ehón Punajuen ziyán niki thon asé, yíanor mare foóñsce hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Arekbar Novemboror 22 taríkka Mongdur Nakaka ngare kobza goríbolla buli hoiyóre ódede fara híyanor mare Mog bagi furafur átiyar loiyóre 120 zon foijjonto aiyóre ziyán niki eskul asé yíanor mare zaga loiyé, loonor baade héçe tara tara héndilla fozzato óigiyoi. Kiyólla hoilé, ziín niki dhoóñr ókkol asé hítara Nakaka ngare hámla goríbolla bóliyóre hoónor baade kessúye híinor mare inkar goijjé, kiyólla kessúre muúntu der ar kessúre fisóttu der endilla gorér, ar Nakaka ngar mare hámla goillé yó mora lac zohóm ói aáforé de yían nakamiyab ódde yíanolla. Endilla tara tara fozzat ói giyói, ar kessú endilla dhaibo illa bóliyóre rasta tuwar, ar kessúre muúntu dibolla kucíc gorédde héçe. Morodde híyanor dhoore becadiya tarár dormiyanir mare fozzat ókkol ór, ar yar age yó fozzat ónor zoriya ezzone ezzone mari háñt zon mori gil goi de asé, yá yó endilla tarár dormiyanir mare fozzat ókkol ór buli hoiyóre yó hoór. Kiyólla de Nakaka ngare kobza goríbolla aiyé de híinore military council e jaga bo jaga endilla filin loiyóre attack ókkol gorónor zoriya becá becí Mog ókkol moijjé ar becá becí Mog ókkol ziín Mog bagi asé ítara aidi fucak loi public or fúañti mila zula goríyóre táki zargói. Ar kessú endilla murar mare goillé hoódde yíanor yó endilla zana giyé. Kintu military council e larái no táile yó tarár zagar information sai saiyóre endilla maredde yíanor yó dahá za. Ehá Mog bagiye lagatar Arkanor mare zulum ottisari ókkol Ruáingga koumore gorér ar fúañti fúañti Arkanot asé de inore oinno mikká zaiboilla fargarat de yíanor hálotore dekí Arkanor malumat becadiya Ruáinggar nojuwan fuain zin asé itarattún endilla asé de hísabe tará uggúa duniyar muúntu uggúa dhoóñr taakot bonibólla Ruáingga koumor zedún niki nojuwan student baade mastor ókkol, baade moloi ókkol, de nojuwan fuain asé, ítara miliyóre, honó átiyar dóijje de faáti loiyóre baza no táki, endilla uggwá movement goríbolla, endilla uggwá tará entezam goijjé, tará 2-3 háfta foijjonto entezam híbare goríbolla, tará din Rohingyar nojuwan ókkol, youth ókkol kemor mazé asé, ítara beca beci kucíc goijjé, ar tará híyanor mazé kamiyab óiye uggwá hókumotottún ejazot faibolla, endilla uggwá movement goríbar babote, ar híbare tará 23 tarikká, ziyán niki IOM-or field asé, híyanor mazé goijjé, goilleyó endilla movement íbar mazé hár uggwá nojuwan, hár uggwá student, hár uggwá moloi zaibolla buliyóre tará toiyar óil, kintu zibá niki speech ókkol diya foijjé héçe bútore endilla DGFI torfóttun ek din age tarár endilla bodhilla corot ókkol diyé de hísabe, zin átiyar dóijje de faáti ókkol asé, ítara sit loi boi táikke, kintu boiçók híba student movement óileyo, youth movement óileyo, zin niki dhoóñr átiyar dóijje faáti ókkol asé, ítara héçe muúntu boiyóre hotá zetó toó cúru goijjé. Beca diya Rohingyar nojuwan baade youth ókkol, student ókkol, mastor ókkol, tará híinore dekíyore endilla beca diya wapes giyé goi. Ar híbar mazé tará lakór uore foijjonto student youth ókkol hás goríyore dolo ói tará ekkán fáisalar mazé foóñsibolla. Rohingyar future ki óibo de, Arkanor zominor mazé Rohingya ókkolor hók hoddúr óibo de, ar wapes zaibar rasta hon torika loiyóre goríbo de, iín hudún nojuwan ókkolor dec hódiyan átot de hísabe murubbi ókkole, bura maincé, átiyar dóijje de faátiye beggúne kucíc gorí saiyé, Rohingyar maa bola honókka de hól noór, ar din bodin duniyar nozoriya Rohingya koumor uore hóraf ói zargói, yíanolla buliyóre tarár torfóttun uggwá beggúne mocora gorí youth power ki de híyan. Nojuwan fuaindor átor mazé dec, nojuwan fuaindor átor mazé future de hísabe tará ekkán beggúne báiyain de mocora goríbolla ei movement íba cúru goijjíl. Beggúne studentor fucák finde ar ID card loi baade endilla mehénnot goijjé de hodúne, ar hodúne endilla mehénnot nogoríyore muúntu tíyaiyore hotá hoói tarár moksod hásil goríbolla yó kucíc goijjé de yíanore yó dahá giyé. Ehá zettót mazé hás goríyore zibá niki Kimong asé, ítar torfóttun hotábattára foila sátok hoiyé mottor héttu kessú Rohingya ókkol giyé goi kiyólla Kimong hóde íba zin Thungking tará, Nesulin tará baade Daktor Nurussalam zibá niki asé, Mastor Nurussalam, íbar endilla egana de hísabe, ítarar hotá solé de hísabe, ítarar to hotá hoiyé, héttu kessú zaiyé goi. Ar kessú zibá niki Dil Muhammod buli hoiyóre hotábattára hoiyé, onora deikkó, íte endilla military lla ham gorédde hísabe Rohingyar youth ókkole dhoraiyóre military r uzu zaiboi niki, añára military r át nizor zindigi gosái ditam né, zen tará zulum goijjé ítarare. Héen hoiyóre de tomma Dil Muhammode ikká uikká Arkanor lorair babote hotá hoór, yíanor yó hítar hotáre dekíyore beca diya Rohingya híya yó zaiyé goi. Baade endilla aró kessú endilla átiyar dóijje de faáti ókkol asé de ítarar hotábattára dekí. Eçé sailde íba Rohingya koumor youth ókkolor movement Arkanolla enkoi banaileyó din átiyar dóijje de faáti ókkol asé, ítara endilla hotábattára honor zoriya bútore bútore tará endilla movement híinor mazé tará narai tokbir di no fare, kessú moloi ókkol fuain din asé, narai tokbir diyé, yíanor mazé tará ekkán dhoóñr cormindigi zahir goijjé. Yían tarár bos bana moksod accíl de moloi fuain, baade mastor fuain, ar zedún niki ek hátkana foijjé de hítara beggúne nojuwan zin asé, ítara milmilat óiyore ekkán koumor future or babote, hás gorí Arkanor babote báfi fare fán. Yíanottún mocorar sáte ekkán notija niyole fán. Endilla kucíc goijjíl de héçe híba mazé borbad de félaiyé. Eén hoiyóre yó endilla beca diya youth ókkole hoór. Ar lakór uore foijjonto házir óibolla din Rohingyar youth ókkol toiyar accíl, ítarar hotá deki, ítarare muúntu siram mari dekíyore, e fuain beca diya dhoraiyore, e boiçók híbattún kessú eddókottu di aiccé, kessú endilla hóbor huníyor góttu dá no niyole, eén hoiyóre yó, endilla beca diya 34 gán foijjonto kemottún Rohingyar youth ókkolor torfóttun DPR or mazé hóbor zanaiyé. Aró ítara youth ókkole hoódde añára mehénnot goijjí, nizor ze kessú asé, e kessú hóssa goijjí, nize mehénnot goríyoré thambu thaki giya gorí, endilla gorí nezam goijjí dé, bos bana añára Rohingyar youth ókkol, ziínor mazé duniyar nozoriya yó hóraf no fán, añára Arkanor mazé wafes ó zai faribán, Arkanor future or babote añára ekká de mili zuliyoré bábi, añárar nozoriya gán duniyar muúntu dahái faribán, ar héndilla hók goré faití, uggúa torika, hon torika loiyóre estemal gorá foré, iínor babote bábibolla, zibá uggúa nezam goijjí, híbare añárar dhoóñr ziín niki kuálar, hítararé dhoóñr no manilé yó tará balazuri muúntu aiyóre hotábattára hoónor zoriya añárar ziín niki entezam asé, íba borbad giyé goi, eén hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana zar, ar motto kessú yó hoódde, tará héndilla sit loiyóre aiyóre añáráre anókcá goillé yó, añára Rohingyar nojuwan ziín asé, itará zodi milmilat tákiyóre, endilla ettefakor sáte ham goríbolla saáijjo óite gile añáráre honikka báñgi no faribó. Eéno hoódde yiánor yó dahá zar, yalla hoilé ziín niki Mastor Dil Muhammod hoódde híbaye hotábattára hoiyé dé hísabe íba yar age óde military loiyóre ham goré dé hísabe, military lla héndilla lobi goré dé hísabe, híbare ziín niki onorá zano hás goríyoré, eddur lamba hoó no foré, kemor bái endi de tomar taráre dekí, ibá to ódode yar age ze tará niki endilla añáráre kemor mazé baijja baijja añárar fuzí ain dóri dóriyoré ligiyé de, hítara zodi muúntu di aiyóre hotá hoódde óite gile ibá youth campaign no, ibá itarar ekkán master plan boni zargói, eén hoiyóre beca diya youth ókkole dhoraiyóre, héndilla mocora híbattún niyoli aigiyé goi de yiánor yó dahá zar, ar hítara zettót mare hotábattára hoiyé, ítara zodi sóiyi ham goródde óite gile, koumor muúntu sóiyi goríyoré daháibo, kintu nojuwan ziín asé iíne tará anókcá no gorédde óite gile nojuwane kessú ham gorí koumolla muúmor future nojuwanot asé dé hísabe ítarattún gorá foribó buli hoiyóre beca diya Rohingyar student ókkole DPR or mazé endilla hotá ókkol diyé dé híinoré kúliyoré onorár muúntu házir goijjí. Onorá Rohingya baf bái beggúne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.